An kolor pula na paraiwal. Si Jessica pinakalan kolor kan sa iyang inay. Ugmahon siya na maray. Kaya lang ang mga pangkolor pala na ini nagtataram. Kaya nakubanan siya kan makadangog siya na nagtataram sa mga gamit niya. Ang mga kolor niya pala nagtataram. Si pula, si dilaw, saka si asul. Naghapot si pula. Maarin ka malaog sa klase, Jessica. Sa aga na ako malaog, pula. Gustuhon ko na nga ni maglaog sa eskwelahan. Darahon mo kami sa eskwelahan mo, Jessica, para magamit mo kami pang kolor, sabi ni Dilaw. Iyo, Jessica, para pag pinadrawing ka kan maestra mo, yaon kami para tabangan ka. Kokoloran tang asul an itaas kan bandera mo, sabi ni Asul. Nasuya si pula, tadain na siya napapansin ni Jessica. Pagkaaga, dinara ni Jessica ang mga pangkolor niya. Nagpa-drawing ang maestra niya, asin pinapakoloran ini. Nagkurahaw si pula. Jessica, mag-drawing ka nin ngabil, rambutan, asin mansanas. Kulayan mo ininim pula, asin ipacheck mo sa teacher mo. Naanggut si Dilaw, asin si Asul kay pula. Taano man taikalang ang kulay na nasa papel ni Jessica. Pwede man baga kami ni Dilaw, asin ni Asul. Daina ka mo. Ako ang pinakamagayon na kulay sa gabos, sabi ni pula. Grabe ka man pula. Hilingon mo man daw ang papel kan kaklase ni Jessica. Magayon ang sa indang gibo, tagabos na kulay, ginamit kan kaklase niya. Gusto mo si Jessica ang may pinakamakanos na gibo? Sabi ni Asul. Napaisip si pula. Tama man talaga ang sinabi ninda. Sige na lugod, magtarabang kita para maging magayon ang gibo ni Jessica. Nagdrawing pa si Jessica, nin man lain-lain na bagay asin kinulayan ini. Pinitsekan niya ini sa iyang maestra asin sinabi na magayunon ang gibo niya. Puon kay ito, dain na nakikiiwal si pula sa ibang kolor ta gusto niya na pirming magayon ang gibo ni Jessica.